Inspiracje są wokół nas niemal na każdym kroku. Dziś opowiem Wam o ich części. Życie jest plątaniną chwil, zarówno tych dobrych, jak i tych trudnych. Te dobre traktujemy często jako punkt wyjściowy, który po prostu jest i zapewne będzie trwał wiecznie. A te złe? Przyklejają się do nas, rozpamiętujemy je, są zdecydowanie cięższe. Kilka lat temu spotkała nas sytuacja, która wniosła w nasze życie mnóstwo niepewności. Czułam, jakbym żyła czyimś życiem. Byłam tutaj, a jednocześnie gdzieś poza sobą. W czasie, gdy nie mogłam wstać, nie miałam przy sobie Grzesia i ukochanych córeczek, żeby uspokoić myśli, czytałam. Zawsze czytam powoli, po kilka razy powtarzając fragmenty, które są mi bliskie. Tym razem, mając wiele godzin na myślenie, brnęłam przez książkę pod tytułem Pieśń Ziemi. Rdzenna mądrość, wiedza naukowa i lekcje płynące z natury. Autorstwa Robin Wall Kimmerer, potomkini i członkini plemienia Potawatomi. Indianie zawsze mieli swoje szczególne miejsce w moim sercu. Ciągnęło mnie do ich mądrości, imponowała mądrość ludowa. Czytając tę książkę, czując, że balansuję na pograniczu życia i śmierci, dotarłam do punktu zwrotnego. Dużo w tym czasie przewartościowałam w swojej głowie. Odrodziłam się na nowo. Odrodziłam się z postanowieniem, że będę żyć pełnią, na jaką pozwoli mi świat. Żyję, kocham, tworzę. Dziękuję za każdy dzień z Grzesiem, Julianką i Uleńką. Piosenka Pieśń Ziemi jest moją historią. Słuchajcie się w tę pieśń. Słuchajcie się w swoje serce, w siebie. Żyjcie pełnią, zadziwcie samych siebie. Zarówno Pieśń Ziemi, jak i inne piosenki, które powstały po naszym odrodzeniu, usłyszycie już 22 września w Ostrowieckim Browarze Kultury podczas premiery naszej autorskiej płyty. Przyjdź, odkryj siebie na nowo.